Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponitha Tarapong arat non puan na mesya na towar kacheleng dunlong lipen hithi kulat ke dam kebang kisung kachetong na. Son sila khen korapon nilip MSC constituency ke parlo tarapong arat non puan na mesya na towar chehelat dunlong dilang. Nilitum towar mesen nangji ason donangji nangpu nangji puta nilitum paper media along ta choning ripiklu. Sitami nilitum tarapong arat kopi chong hoiluni non puan ta nilitum apan mesen na towar mesen school lapen kijon alang lapen me hai hoita choning ripik anlu sitami non puan ta nilitum tarapong arat apan nang pangkrevi asonsi nang mandet. Nilitum bike le chenamji pusitami towar kahino ajok inghan kachitutji aphan anchotlu. Athebarla porki langbung lang plate side lasi nilitum tarapung arat pen ke thekiding atum aphan kachoning ri kangtung ke lahenlo ke damtang apora hutsitami Dr. Tuliram Ronghang lapen MSC Pubitro Rongpi atumta nang cherabdunlo alang litum aphan kurwang thulapen choropar piglu lasi non nilitum arong pen towar kachislamji tarapung pen dolamara an ke klembo malong non adihule thot sitami nang cherabdun bek thapusi Karbi Anglong Dormaus Council Kachari atum pusitami tarapung arat atum ben pherangya thengnu nang pachini dun la bangke nili ke mane meeting ma dundi sistame la leader tumsi la ka do ka virong nang ke convene lo mane jong heta mane non tuar itu misenai la pen misin si vanpu walam si clear alam nang pilo la pen rong arada tumta idoni nutke mane la bang so tuar pan papleng vek nang pu pusi ni non matha pon bom lo ka tumta acha ante nang tu pan lo malo ni tumbang ke dun dela sistame ke chisik lo ke wangi pha acha ante non nang tum la ke the ding phan ke ekdom so dak pen ka chuni ri son do mala so to war non ke no war putha athe ke non nang tu ke dam ke son e pon ta ka char chong lok ben la hai bat pin ni pen lok sin nang tu ke roi pon nang dam na la si la so putha nang liklar dak pen thani ma puji ma chuni ri ma o la bang ke chuni ri ke kang tung lo ako chuni ri pen sistame alang li tum yong si nang bom krang pulute la ke the del lo sistame ka chuni ri bang ke la ke ni tum ke kaita akinang sot lo chuning ri pik lo chuning ri arel lo setame nang lang krang son se manda lo jo non antala puan chot lang mati ho kedam tang election por ke nang tum tan tala pusi cherap dun lo bo ta pusi cherap dun lo mane acha ande la non la so la to war ko an ma me he no tarapung ko an na develop leke la nang tum non mar la local MSC tum pin ni arleng the tum wang ma che wang nang che lang ma non la so atwar la non ke kali lo nang tum tarapung ar lok ban non hai to war lo nang che leng lo ma la hai la arleng the tu ale the tum non mat ke ni to nong wang velang la pen nang ching wai nang ching ke than avelang non puta wang velang ke ti to chura nang limen bang ke limen ke sing tok bi rong bang ke ni ke saitaro ro non na pesi bang lo ni tum ke dalam rape lo di no tarapung acha ron nang tum la ke wang la to war so ding la son ma li hen no war so ding da la son lo la ba ja do we kompe sing koi pe ni ta la son ke di da son lok lo ni tum acha ante la non nang tum ke tam tang bong ke ne ba ri situation tum pusi ta me political leader dom se nang claim pilo ke bole si tum si ta me so to war putha aprang buna lo se me non hen no thu lap la pu ya lo ma acha ante non nang tum la so to war kabonai ji pu nang tum me ke ne aprang ani si lo me ne news ke klang pon bang ke pan pi ni pa du non na so dang tum claim ke det ma lo non claim mane ako claim bom lo ke claim ke tame arong si claim mati di apo non rong thompli ke claim lo tame claim lap lela ente ton ni dinar julang mane non na bang ke nali tum bang non ni claim thu ye bang ke non la son ajar panchon ma mante to war si non nang tum la son langbung lang pleda jo ke bunai po son se nang tum matha lo ajar ke panchot pute ali gavelo si bangke matha bangke mane jongsi ki claim mi pulote mane la একদম ড্রেন সে দি মানে লংলর কিলি আজো আনা বাকে থুলর নাই লা পেন লা আজাটা পিনান বাকে পানা পো আনতে acha la tarapung leng plot na to war he no la son ke la son lo ha hem lo la ke acha ante nang li pen pilo ke ni ye mane non nang to claim bom malong la ke council ke ja tom phan pente non ni tum local MSC do la pen ka apartment etu areng the do la hai tom phan non nang to claim bom lo nang cherab dun pu ma la ma cherab dun de lo nang cherab dun ji phan li chuning ri ma oh la ke chuning ri kang tung lo ni le ke chuning ri ini hang lo aku alang li tum jong si na pidun ji aning hang do pulote nang klem pi vek nang pu sini li ke matha ke la tarapung ar lok ke dam tang ko anita la pusi dam bom wang bom lo sitame pining non la bag
rang ke cheng i bang ke by decision pula he ta me la so pen cheng lo non in pu wak lo la plot lo la se akola non ke claim thu lang bu ta me ke thi ding num ta nang pidun pulote anso se si ki me pu la so ya lo ni acha ente non nang le tum ke ene ke tarapung ke ningkan kan bakata do pola chan set mane arta kom he ke poto na tum pan sarkar so nang lang krang la puloma mante arta do thu ong mat sarkar so nang lang krang pu ya lo la so bang ke tarapung abang ke arta ke do ulo nang li ta me ni li bang ke ha ke cheng pen arta bang ke chinin de lo ta me pinang an arta ke dolo ga sarkar sor athina ka chini election bunon la ka do ka vi pe ke claim chirap dun ta me pinang arta ke dolo ta me ni li chini ni de lo cheng pen acha ente Bhoksong Larsais Multipurpose Cooperative Society Lems Sasai Hem Kangpupon. Nijang Karbi Anglong Lakhai Si Dwar Amla Constituency ke parlo Bhoksong Larsais Multipurpose Cooperative Society Lems Sasai Hem EM Kangbura Kiling Lapen EM Prabhat Chandra Taro Alang Litum Bang Hini Arideng Pensi Bang Swa Sai Hem Ingpupondu. Bang Swajai Megalong Aluhia Man Pen Kachetong Dun Dwar Amla Mondol President Khorsing Be Lapen Bihusing Teron Chairman Lapen Khargo Rongpi Secretary Lapen Penang Ankethe Kidingatum Chetong Dun Pen Bang Swamai Ing Samjin Pen Pachunpon. Ini masuk kampung mana lagi? Mana godown lo? Isi bangke lo dah. Office building dot. Arab kunci kecil kim lo. Lapen namanya office building bangke. Kono 14 lakhs. Lapen ini isi asengson. Nasi nasi kampung lah. Lapen tu bangke. Ladak sang kibia ding re. Nason kibia ding re. Tools semua kibia ding re. Nasi godown itu bangke asengson. Pini bangke khapor kimiar ni lo Bhoksong Cooperative Lem Society afrang ke Bhoksong Bajar adung ti koinot sedulo hada bangke kaprek mane children park somar ke ju edim ta kenang sot monodin ke posi kadu we ti kroi sar ma hada ke children park ke kimjipu ci 6 ladak bang Cooperative Lem Society pen kena madi maklong kedung du dak si lembang nang sip lo pen pinan aning kana frang pen samila Cooperative Lem Society Department pen sami dak godown nang sengson lo godown tang RP pini bangke aku langsung office building pulo office building bangke iltum ia makahai kiling kahai siwang sinain pulo nengarong nonil tumta kasi mo prang dak kedor di kipleng play son do ulang posi dak lemson pachini ponlo lagi nili penceng lo department ia makahai kadu iltum citura pesi dak kedor di kenang sora hormo an iltum kipleng ponto Kekangadong English High School along HSLC Examination 2023 Aparman Ongdong Ben Rizal Angthek Kelongdun. Jongdami Sai Kati Kipulote Chipaduk Pratnangji Lason Si Kekangadong English High School along ta Head Teacher Mate Principal Admin Langni Kachipaduk Ajoksi Non Kedamtang Surihini Rankora Ketom Aningkan HSLC Examination Kekang Adong English High School Pen Total Students Laki Bang Plike Braketom Andulu Labang Swang Bong Pen First Division Laki Bang Pho Second Division Laki Bang Thongkep Raisi Lapen Third Division Laki Bang Pli Total Pass Laki Bang Plikep Andulu Lapen Ke Fail Pon Laki Bang Ke Thom An Lasi Principal Pen Nang Ke Thandun Atengki Nilitum Staff Atum Cepaduk Pikan Lapen Ke Api Apo Guardian Atum Penta Cerap Cetodun Pensi Lapuan Ongdung HSLC Examination Ongdung Angthek Kelongdun Loputa Principal Admin Langni Pen Nang Pachini Dun Lapen Ke Puthot Principal Admin Langni Pen Karbi Anglong Tormaus Council Education EM Richard Tobia Phanta Choning Ridun Student Sitami Doolo Toilet Akimi Nang Piason de Mesenji Lapen Ke Staff Atumta Non Ke Retire Lablo Non Ke Doke Staff Atum Bang Kepdo Non Teaching Staff Ke Bang Ke Thom Teaching Staff Ke Bang Proxy Vetlo Lasi Non Akimi Appointment Asonte Mesenji Puta Principal Admin Langni Pen Choning Report News Desk Report Karbi Anglong News Ahok ini tu mas school pen dalam tahun 2023 HSLC atas nama ini tu mas school pen bang kita berkat kom 43 students pun HSLC long salang top dulu labang songbong pen bang kita an pun dulu songbong pen bang poke first division
second division bang tungkai berisi lapen bang dia tu ke third division ang dengan sekolah. Ate la bang so la dak dai thori riya nge dak nali tu malong si ba pas la son dam bom la ke kan to school la puan student nge ong pen bang pli vel lo ke phel tang dai la bang so ku thang nali tu class ke en mesen ben si kai ke tam el masar da si ta pa chi Oh istilah kamu putih dia foto lapen student se thata me akelo dang ke lapen teaching staff kan sekolah kita ni cepat dulu orang tu akelo dipakai. tang te dak nali tu ke kan to school long staff bang an bag dolo sana Ini tu orang bang ke penang dua puluh setengah non retire lah penang job non bang ke ini tu teaching staff lapen non teaching staff bang kebel teaching staff ke bang proxy lapen non teaching staff. Dengan bang semen itu langsung si kita tangan kan an semen result bang ke mesan. mission di tang te la bang so result mission along la guardian tum sita minal tum guardian meeting i pha ho kai ke tam minang che tong dun do mala person nal tum Oh akhirnya kita tahu bang ke bang lalu sedame ke bang mepin agadan tum sedame itu. do tang te la pan ke passport student na tum si aning ke re lo ma tang te nal tum ke than ke cepat du polo sar tang te Isi lang namun ni pun jalan bang ke si mana Wengri wajah tadi. Aku semarta dulu api apa tak dulu lakukan teaching staff tempatnya lah lapangan home. Acara pensi langsung result ini langsung mau tang te sar nali la da ke la bang so ke kan tong high school along ke tu ke kopi lo sar tang te Neli mana mat ke mana dalam kalau high school bang ke ahet lo di nali me cetani ni neli mana admission lagi. Hojai ke se atum pen 4 PG 11 6 UG semester atum aphan ingdeng proxy farewell celebration ajaime ke padupon Hojai hithi kimi along kedo Assam Saita Sabha Bhavan along aru achikloni phaing korai ECR ni Hojai ke se atum pen chepater piponsi 4 PG 11 6 UG semester atum aphan ingdeng proxy farewell celebration ajaime pedupon Bangso amai hojai ke se president ake hai Cleverson ronghang pensi mai chepa hem phupon Bangso amai along kache tongdun alohia man pen RTU assistant professor ake hai pi niat soti mungpi hojai ke se ex president ake hai cleared up terang ex general secretary ake hai Bijoy ronghang RTU general secretary ake hai Dihin Thangcho lapen union bodiatum chetongdun Lason si kedam tang suri hini rakre pho aningkan pensi bangso farewell ajai mek tangcheng pondu. Lason si nang talon bombang bomsi pining an ke ingdeng troxi nang choklu. Lason si ada por phai kep apor malompen president akhai Cleverson ronghang welcome speech piponsi mai tangcheng pondu. Adun thu hojai ke se abitung atumpen welcome song alun dun ponthu. Lapen bangso amaya long kachetong dun aluhia tumpen mesen alam non kachar libong atum aphan than mung tekangsi mai mesen pen pachun ponlu. Hojai long Karbi hemtun ake hai Dr. Tuliram ronghang pen long e somponlu lapen sai sitami tangcheng pen ington thukok bangki chokche puthot bangso Karbi hemtun saideng bonthu pen kikim kerang ponthuji aphan hojai ke se atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram ronghang aphan choning ripon athema hojai ke se atum kachingwai chingsaiji aphan sitami asai hem kabidet pen ajo komat nejong si hojai hospital along kiso chewan pusitami kesang jia dimanta kabidet pen ajok sungpik puta hojai ke se abitung atum pen nang pachini dun